A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv se yiem longx nyei fai? Hnamv daaih orqc, mbuo se fih hnangv nyei yiem longx nyei. Yietc hnyangx jiex hnyangx za'gengh siepv haic orqc. Mbuo jaa gox naaiv haiz ziangh hoc jaa siepv, zoux nyungc yaac haiz zoux zoux mv hingh. Haiz yietc hnoi nangv gau, zoux nyungc duqv hnangv lungh hmuangx mi'aqv. Mv hiuv gorngv mbuo ganh gox daaih haiz hnangv nor fai ndo wuov, ziangh hoc ninh za'gengh siepv orqc. Mbuo ganh ni mbuo haiz ziangh hoc siepv nyei fai? Weic zuqc mbuo fu'jueiv ziangh hoc mbuo haiz lauh nyei nor maah, ih zanc za'gengh haiz siepv haic. Yietc hlaax nyieqc nduqc dangh hnangv, hlaax jiem mi'aqv. Nduqc dangh hnangv aengx taux mbuo houc Yesu cuotv seix zipv nyei hnoi, dongh waac lungh ndiev mienh sienx nyei mv sienx nyei yaac caux jienv houc. Sienx nyei nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh a'hneiv haic houc. Ga'nyiec nyei mienh nor, bangc Yesu cuotv seix, ninh mbuo se zorqv ninh mbuo nyei poux, zorqv ninh mbuo biauv zorng daaih. Liuz aeqv, ninh mbuo se zoux saeng-eix nyei mienh oc, weic duqv maaic ga'naaiv lo haaix. Gunv hnangv haaix nor yaac zeiz, mbuo buatc gorngv Yesu cuotv seix nyei hnoi ninh dorh jienv ziex nyungc nyei daaih tengx duqv zuqc mienh. Mv sienx nyei mienh yaac bangc naaiv norm hnoi saeng-eix za'gengh wangc. Liuz nor mbuo dengh jienv houc Yesu cuotv seix nyei hnoi, maaih deix se zoux ziangx mi'aqv, maaih deix se dengh jienv zoux, maaih deix se aengx houc jienv mingh taux hlaax jiem yaac maaih nyei. Mv baac mbuo za'gengh a'hneiv haic dongh waac mbuo duqv buatc gorngv maaih dauh Njoux Ziouv, dongh waac haih daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Weic zuqc mbuo lungh ndiev mienh se benx ndo waac zuqc maaic bieqc zuiz nyei dorngx gu'nyuoz mingh. Se gorngv mv maaih mienh daaih lorz, mv maaih mienh daaih zuoqc, mbuo mv haih noic duqv cuotv. Daaih lorz mbuo nyei mienh se gorngv ninh mbuo yaac daaih fih hnangv nyei qiemx jienv zuiz zaeqv, ninh mbuo yaac mv haih tengx mbuo. Mv baac mv dauh Ziouv, ninh se benx ndo waac daaih bungx nqoi mbuo, daaih lorz mbuo, liuz bun mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh wuov dauh orqc. Ih hnoi mbuo hoqc taux gorngv Yesu daaih bungx nqoi mienh. Aav dangh mbuo maaih maengc gorngv taux mv deix jauv, ih zanc mbuo lomh nzoih nyei juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz, mbuo maaih maengc gorngv orqc. Yesu Giduc se Njoux Ziouv wuov dauh, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, cingx bun Yesu duqv benx dauh baamh mienh, guangc jienv njang-laangc njiec baamh gen, zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu. Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux jiex maanc mbuo. Kungx sienx Yesu nyei mbuo duqv njoux, kungx bangc Ziouv nyei mbuo duqv hingh. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh zuov mingh tin-dorngh nyei jauv wuov deix, cuotv liuz sienx kaux Yesu. Maaih maaih ganh diuc jauv mingh taux tin-dorngh, oix zuqc tov Tin-Hungh ziouc duqv. Oix zuqc lorz Tin-Hungh ziouc buatc, oix zuqc ngaengc gaengh gaengh ziouc nqoi. Sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc, Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih dingc mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh zuov mingh tin-dorngh nyei jauv wuov deix, cuotv liuz sienx kaux Yesu. Maaih maaih ganh diuc jauv mingh taux tin-dorngh, oix zuqc tov Tin-Hungh ziouc duqv. Oix zuqc lorz Tin-Hungh ziouc buatc, oix zuqc ngaengc gaengh gaengh ziouc nqoi. Sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc, Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih dingc mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih dingc mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Ziouv Yesu daaih bungx nqoi mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv Yesu mv norm mbuox se maaih camv dauh mienh heuc nyei. Mv baac Yesu se yiem longx yangh waac ninh mbuo gorngv taux Yo^su^waa se benx dongh waac dorh I^saa^laa^en Mienh bieqc Ziouv laengz ziangx wuov norm deic-bung, se benx daaih njoux fai daaih tengx bungx nqoi, daaih tengx zorqv mbuo cuotv yiem waac zoux nouh nyei dorngx wuov. Hnangv naaic mbuo buatc gorngv, mv dauh Njoux Ziouv, ninh daaih se mv zeiz yie yiem la'guaih daaih. Ninh daaih se jaa-ndaangc maaih Ging-Sou, maaih Ziouv nyei douc waac mienh jaa-ndaangc gorngv ndaangc mi'aqv gorngv, maaih dauh Njoux Ziouv oix daaih. Liuz mbuo yaac jangx duqv nyei fai? Yiem jiez gorn Tin Deic Douh, mbuo baamh mienh yietv zoux dorngc zuiz liuz, Ziouv ziouc laengz ziangx ngaengc waac gorngv oix maaih dauh Njoux Ziouv, se benx sieqv dorn nyei buonc fu'jueiv daaih njoux. Ninh oix daaih caux mbuo nyei win-wangv caux wuov diuh naang doix-dekc. Liuz taux ziangh hoc, mv gunv naang oix nyorqv ninh, mv baac nyorqv bun ninh mun, bun ninh zoux nqox maeng hnangv. Mv baac ninh za'gengh oix caaiv diuh naang nyei m'nqorngv, oix zienv huv muonc nzengc mi'aqv nyungc wuov. Mbuo mienh naaic se gorngv mbuo zoux dorngc liuz, mv gunv meih baac baac zoux fai meih ca'bouc zoux, mienh zorqv duqv nor, hnangv haaix mbuo daaih biaux mv ndutv, mbuo oix zuqc dingc zuiz. Nzunc baav mbuo zoux nyei zuiz naaic mienh zorqv duqv, mienh dingc mbuo. Mv baac nyungc baav zuiz mbuo zoux liuz mienh zorqv mv duqv, mv baac mbuo ganh nyei hnyouv naaic gox jienv mbuo ganh, mbuo ganh yaac dingc jienv mbuo nyei zuiz. Cuotv liuz gorngv, mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaic za'gengh waaic taux ndoqv mingh, mbuo mv hiuv gorngv haaix nyungc waaic, haaix nyungc horpc fai mv horpc nor, nziex mbuo haiz zoux liuz zuiz yaac haiz mv fiungc, zoux liuz zuiz yaac haiz mv benx haaix nyungc, zoux liuz zuiz yaac daaih haiz hnangv hnangv nor, mv gamh nziex, yaac mv zuqc nzauh. Mv baac nzengc-nzengc camv, mbuo mouz dauh mienh naaic Ziouv ninh zeix ziangx, hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv, hiuv duqv horpc fai maiv horpc nyei jauv naaic, yiem jienv mbuo mienh nyei hnyouv gu'nyuoz. Mv gunv mbuo sienx nyei fai mv sienx nyei, dauh dauh mienh zungv hiuv nyei. Meih zoux longx meih yaac hiuv, meih zoux daaih mv benx meih yaac hiuv nyei. Mbuo nyei hnyouv ganh haih mbuox mbuo, naaiv se Ziouv zeix ziangx bun mbuo mi'aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc ninh maaih mouz deic, ninh maaih ziangx gong zuov jienv ninh. Ninh mv zeiz daaih nziaauc, ninh yaac mv zeiz daaih mangc mbuo. Ninh daaih se daaih weic tengx mbuo. Mbuo jangx duqv ndo waac, maaih dauh Sakv^kai, zinh ndaangc mbuo gorngv Sakv^kai, ih zanc mienh heuc Sakv^kietv, mv baac haiz Sakv^kai naaiv gauh hec duqv gorngv oc. Ninh mbuo nyei waac tiuv gan jienv Janx nyei qiex mingh. Dongh dauh Sakv^kai naaiv ninh benx yietc dauh ong aiv nyei, liuz ninh tengx ndo waac Lomaa hungh jaa siou nzou-zinh. Weic ninh siou nzou-zinh ninh yaac nyanc mienh nyei m'nqorngv camv. Ninh ganh benx Yiutai Mienh mv baac ninh hnangv nor siou juangc fingx nyei mienh nyei nyaanh daaih benx nyaanh hmuangx, bangc ninh zoux nyei gong hnangv mbuo mienh gorngv, bangc wuom-njoqc lorz nyanc. Ninh maaih leiz siou nzou-zinh, mv baac ninh siou gauh camv dongh wuov hungh jaa heuc ninh siou wuov. Ninh duqv daaih weic foux ninh ganh, hnangv naaic ninh gengh butv zoih nyei. Zinh nyaanh nyei jauv ninh mv jomc, ninh maaih nzoih. Nyungc-nyungc ninh maaih, dongh mienh qiemx zuqc mienh oix nyei ninh maaih nzengc. Mv baac ninh nyei hnyouv gu'nyuoz corc maiv gaengh maaih yietc nyungc. Ninh nyei hnyouv ninh ganh haiz ninh ganh jomc nyei, ninh mv maaih haaix nyungc ga'naaiv. Weic naaiv maaih hnoi Ziouv Yesu jiex dongh waac ninh yiem wuov norm dorngx, Yesu oix bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh yangh jienv jiex nyei ziangh hoc, dongh wuov dauh Sakv^kietv naaic ninh benx butv-zoih mienh. Mbuo mienh hiuv nyei, se gorngv yie gorngv butv-zoih nyei mienh naaic haaix dauh yaac oix, haaix dauh yaac oix hungx jienv ninh mingh, liuz mienh yaac gamh nziex ninh nyei. Mv baac wuov dauh Sakv^kietv nyei hnyouv mv butv-zoih, ninh hnyouv se jomc nyei. Ninh lingh wuonh yaac jomc nyei. Ninh se ziangh da'aiv haic nyei. Ninh oix mingh mangc Ziouv Yesu mv baac ninh mingh mv taux. Mienh camv torngv haic ninh nor, ninh ziouc oix zuqc caangv mingh ndaangc. Liuz caangv jiex ndaangc wuov deix mienh camv mingh liuz faaux gu'nguaaic ndiangx guaax mingh yiem wuov zuov jienv, oix zuov mangc gaax Yesu hnangv haaix nor. Weic zuqc hnangv haaix Yesu yaac zuqc jiex diuh jauv, ninh hiuv nyei. Ninh ziouc tiux mingh ndaangc faaux guaax ndiangx mingh yiem wuov zuov jienv. Mbuo mangc gaax Ziouv Yesu taux naaiv, Ziouv Yesu hnangv haaix nor gorngv. Ziouv Yesu jiex taux ndiangx-gorn, ninh ziouc cau hmien gorngv mbuox wuov dauh Sakv^kietv gorngv, Sakv^kietv aac, gaanv njiec daaih maah! Ih hnoi yie oix zuqc mingh hitv meih nyei biauv. Oix zuqc mingh hitv se bun cing hnangv haaix yaac oix zuqc hitv naaiv. Ninh mv haih mingh hitv ganh dauh nyei biauv, yaac mv haih baeng zaqc nyei jiex, ninh oix zuqc mingh dingh Sakv^kietv nyei biauv. Sakv^kietv ziouc huaang-huaang zaang-zaang nyei njiec daaih a'hneiv gau, za'gengh zipv Yesu caux ninh sai-gorx bieqc ninh nyei biauv. Liuz ninh yaac za'gengh mbenc hnaangx daaih yiem naaic doic Yesu caux ninh sai-gorx mbuo. Mienh camv za'gengh aengx gorngv, Dauh mienh naaic mingh zoux wuov zuiz-mienh nyei kaeqv. Mv gunv ninh ndongc haaix butv zoih, mv gunv ninh ndongc haaix kuh yiem kuh nyanc, mv baac mienh corc gorngv ninh, mienh corc nqemh ninh nyei. Mienh haaix dauh yaac gorngv ninh naaic benx ndo waac zuiz-mienh, se benx mienh waaic mienh, mv benx nyei mienh. Mbuo mienh gorngv naaic hnangv jangx laangh fim waaic nyei mienh, weic zuqc ninh siou nzou-zinh naaic ninh gengh nyanc mienh nyei m'nqorngv camv nyei wuov nyungc wuov, nyanc duqv hlo nyei, zoux bun haaix dauh mv oix ninh. Mv baac mbuo buatc wuov dauh Sakv^kietv ninh zipv Yesu bieqc ninh nyei biauv, laengz mbenc Yesu. Ninh ziouc maaih yietc nyungc dongh waac liemh zeih zoux dongh ninh mv zoux jiex nyei sic se ninh gorngv mbuox mienh camv. Ninh oix zorqv ndo waac ninh pienx daaih nyei nyaanh, Yietc gouv ninh oix buih biei gouv. Mienh zungv mv sienx gorngv ninh haih hnangv naaic zoux, weic zuqc pienx mienh nyei mienh oix zuqc mba'nziu pien. Mbuo mienh gorngv mba'nziu pien, mba'nziu niouv, yaac za'gengh maaih hnyouv hlo nyei, mauv mienh nyei ga'naaiv nyei mienh cingx daaih haih pienx duqv daaih. Mv baac ih zanc ninh gorngv dongh ninh pienx nyei, ninh oix buih nzengc, ninh oix jaauv nzuonx nzengc, aengx liemh leic jaauv. Jaauv leic zungv aengx gauh camv buonv orqc, mv zeiz gorngv yietc buonc hnangv. Yietc gouv buih biei gouv naaic za'gengh camv nyei. Mv baac ninh gorngv ninh oix zoux. Liuz Yesu gorngv mbuox ninh, Ih hnoi njoux en daaih taux naaiv buonc mienh. Mv laanh mienh yaac zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Ziouv Yesu ninh mv gorngv taux yietc dangh, mv neqv taux yietc dangh Sakv^ketv zoux nyei mv benx nyei sic. Sakv^ketv zoux nyei jauv, Ziouv Yesu hiuv nyei fai? Hiuv nyei. Mv baac ninh mv gorngv. Mbuo samx mangc Ziouv Yesu nyei maengc naaic ninh mv gorngv jiex haaix dauh. Mv gunv ninh hiuv nyei fai, maaih mienh daaih daaih gox ninh fai, ninh haiz mienh gorngv taux fai, ninh mv nzamc, ninh mv neqv, ninh yaac mv gorngv taux m'bung ndau. Ninh mv maaih yietc joux guaix Sakv^ketv nyei jauv. Ninh kungx gorngv ninh oix mingh hitv Sakv^ketv nyei biauv, hungx jienv zuiz-mienh nyei biauv daaih, hungx jienv dongh waac mienh camv gorngv benx ga'naaiv-waaic wuov dauh. Ziouv Yesu hungx jienv dauh daaih. Ziouv Yesu cuotv seix se weic naaiv, naaiv se ninh nyei gong. Weic zuqc nqa'haav laai Ziouv Yesu gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz yaac njoux dingx laaih nyei mienh. Bun cing gorngv Sakv^ketv se benx dingx laaih nyei mienh, fai dingx laaih nyei ba'gi yungh. Mbuo jangx duqv Yesu gorngv nyei gouv fai? 100 dauh ba'gi yungh, dingx laaih mingh nduqc dauh hnangv, ninh oix zuqc mingh lorz. Ziouv mv mangc piex haaix dauh. Ninh daaih ninh baac baac hungx jienv mbuo funx gorngv mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo mv benx, mengh dauh yaac mv benx. Mienh camv mv a'hneiv mbuo, haaix dauh yaac nqemh mbuo, gorngv doqc mbuo. Liemh mbuo gaengh ndaangc mienh zungv mv caaiv yietc dangh. Mbuo biauv-hlen yaac mv maaih haaix dauh oix ndamx taux. Mv baac Ziouv Yesu hungx jienv daaih bieqc ninh nyei biauv. Njoux en se mv ginv mienh. Njoux en se mingh lorz dongh waac mienh mv funx gorngv benx haaix nyungc kuv mienh nyei mienh, Ziouv oix njoux naaiv nyungc mienh. Ziouv Yesu cuotv seix daaih se weic daaih lorz naaiv nyungc mienh. Ninh mbuo mienh nyei maengc za'gengh mv haih fih hnangv, mv haih fih ndongc. Maaih ziex nyungc mbuo caux mienh mv fih hnangv, maaih ziex nyungc mbuo caux mienh mv doix. Maaih camv nyungc mbuo haiz nyeiv zungv mv gorngv mbuox mienh. Caux mienh camv yiem, mbuo yaac haiz haaix jangx mv puix duqv yiem. Mbuo ganh yiem, mbuo yaac haiz laanh laanh zanc zanc la'guaih yiem. Baamh gen nyei ga'naaiv nziex meih mv caa zuqc, mv baac meih nyei wuonh qiemx zuqc naaiv dauh Njoux Ziouv. Mv gunv mbuo houc mbu'ziex hnyangx nyei zipv, mv gunv mbuo jiex mbu'ziex nzunc naaiv norm zipv mi'aqv, mv baac se gorngv mv dauh Ziouv mv duqv bieqc taux meih nyei biauv, bieqc taux meih nyei hnyouv, mv dauh Ziouv mv daaih mv benx meih nyei Njoux Ziouv. Mv dungx bun ninh baeng zaqc gan meih nyei gaengh ndaangc jiex fai gan meih nyei biauv-menc jiex mi'aqv. Oix zuqc koi gaengh heuc ninh bieqc daaih. Weic zuqc Ziouv daaih se baac baac hungx jienv mbuo baamh mienh. Haaix dauh zipv ninh, sienx kaux ninh, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Baamh Mienh nyei Dorn se daaih lorz dingx laaih nyei mienh, mv zeiz lorz dongh waac mienh funx gorngv yie se benx kuv mienh, yie se benx mienh longx mienh, yie se mv waaic gong-daqv, mv waaic yiemh zeqv nyei mienh. Ziouv ninh oix daaih lorz mbuo. Mbuo ganh hiuv nyei fai gorngv mbuo benx baengc mienh, mbuo butv zuiz nyei baengc, mbuo mv zeiz wangc siangx nyei mienh, mbuo qiemx zuqc ndie-sai. Naaiv dauh kuv ndie-sai se dongh dauh Ziouv Yesu. Ninh zorc nyei baengc se benx lingh wuonh nyei baengc. Lingh wuonh maaih zuiz nyei baengc naanc jienv mienh, hoic jienv mienh. Mv maaih haaix dauh Ziouv gorngv haih daaih lorz mbuo. Se gorngv ninh mbuo daaih lorz yaac mv zeiz daaih njoux, daaih lorz naaiv daaih zorqv mbuo nyei maengc. Hnangv jiex daaih mbuo duqv haiz taux yietc dauh dongh ninh gorngv taux ninh mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc, m'guanh ga'naaiv dongh mbuo gorngv yiem hmuangx yiem hiuang orqv wuov dauh daaih, ziangh guanh nyei zunc ninh zorqv, oix zorqv ninh nyei maengc, oix hoic ninh. Ninh biaux taux haaix wuov deix zunc taux wuov. Naaiv se ganh dauh zienh se hnangv nor. Mv baac mbuo nyei Ziouv naaic ninh daaih se daaih njoux mbuo. Ninh daaih naaic ninh zoux bun mbuo haiz siouv nyei, mangc liuz mv haeqv mbuo, mv gamh nziex, maaih lamh kaux dorngx. Dongh dauh Ziouv ninh daaih lorz mbuo. Mv baac mbuo maaih hnyouv hnangv dauh Sakv^ketv nyei fai? Haiz mienh gorngv lauh aqv. Haiz mienh gorngv taux Yesu nyei jauv lauh aqv. Mv baac mv mengh baeqc, mv baac mv hiuv, yaac mv gaengh buatc jiex. Hnangv deix nor yaac baac, ih hnoi yie mv bun ninh zouv jiex mingh. Hnangv haaix yaac baac yie zungv oix zuqc buatc dangh wuov dauh Ziouv Yesu. Ninh cingx daaih caux mienh camv gan jienv jauv mingh buangh, mv baac ninh ba'laqc ziangh duqv aiv haic, mangc mv buatc. Ziangh aiv yaac mv zeiz fu'jueiv. Se gorngv fu'jueiv nor, mienh corc haih hlorpv jienv ninh fai tengx jienv deix baav ninh haih mangc duqv buatc. Ninh mv nyiemv suei. Ninh daav za'eix daaih, tiux mingh ndaangc faaux ndiangx mingh dangv jienv mangc Yesu. Liuz mbuo mangc gaax Yesu mv zuqc maaih mienh mbuox ninh gorngv, Ov, maaih dauh mienh yiem wuov ndaangc zuov jienv meih, oix mangc meih, oix buatc meih. Yesu hiuv duqv mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv qiemx zuqc haaix nyungc. Ninh taux hnangv ninh ziouc mangc, liuz ninh ziouc heuc Saketv njiec daaih. Ninh yaac mv naaic gorngv, Meih nyei biauv kungx mv kungx, yie oix mingh meih wuov, meih hnangv deix nor. Ninh yietc ziangx gorngv, ih hnoi ninh oix zuqc mingh hitv Saketv nyei biauv. Zipv liuz Yesu nyei mienh, ninh nyei hnyouv, ninh nyei fiem-fingx, ninh nyei eix leiz tiuv, liemh zeih tiuv. Mangc gaax hnyouv ndongc naaic hlo nyei mienh, mauv ga'naaiv ndongc naaic camv nyei mienh, liemh zeih haih zorqv ninh mauv daaih nyei ga'naaiv zorqv daaih bun mienh jouc mienh fai buih nzuonx bun wuov deix mienh. Yesu ninh buatc mbuo, mv gunv meih ziangh daaih hlang, ziangh daaih aiv, ziangh daaih faix, ziangh daaih mv benx haaix nyungc mienh, meih ganh haiz meih ganh ziangh daaih mv hnangv lungh ndiev mienh, ziangh daaih mv hnangv meih laangz zaangc mienh, meih ziangh daaih mv hnangv meih ganh nyei muoz-doic, meih ziangh daaih haiz ganh nyungc haic, mv benx caux mienh camv. Mv baac Ziouv ninh mv mangc piex. Ziouv ninh daaih cuotv seix yiem tin-dorngh ndongc wuov njien-youh, ninh laengz siev jienv njiec taux baamh gen ndongc naaiv kouv, ndongc naaiv laih hlopv nyei dorngx, ndongc naaiv orqv nyei dorngx, mienh ndongc naaiv nyei mv benx nyei dorngx, ninh laengz daaih, daaih zoux haaix nyungc? Ninh daaih lorz dingx laaih nyei mienh. Weic zuqc Ziouv buatc gorngv mbuo mienh nyei wuonh za'gengh jaaix, ninh cingx daaih oix daaih tengx yaac oix daaih njoux. Mbuo oix duqv nyei mienh mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc camv. Mbuo sienx gorngv ninh benx dongh naaic dauh Njoux Ziouv, benx dongh Ziouv Tin-Hungh laengz jienv oix bun daaih tengx baamh mienh wuov dauh. Meih sienx hnangv meih ziouc duqv, meih zipv hnangv ziouc benx meih nyei buonc mi'aqv. Se gorngv mbuo ei mbuo baamh mienh nor, mbuo kungx mangc mbuo ganh mv hnangv mienh, mbuo ziouc longc nzengc qaqv nyei zoux weic bietv bun mienh a'hneiv. Mv baac Saketv ninh zoux nyei se ninh lorz jienv jiex nyei. Hnangv naaic mbuo jiex zipv nyei ziangh hoc jangx jienv dongh waac zipv nyei Ziouv wuov dauh, dongh mienh houc wuov dauh Njoux Ziouv, mienh houc wuov dauh gu'nguaaz dorn, naaic se benx Ziouv nyei doz. Ziouv nyei doz zinh ndaangc se benx waac. Yiem jiez gorn tin deic douh, Ziouv gorngv waac, baamh gen ziouc cuotv daaih. Daaih taux siang-ngaengc waac, Ging-Sou gorngv duqv mengh nyei gorngv, mv deix waac naaiv se benx doz. M'dauh doz se benx haaix dauh? Benx mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Ninh se benx Tin-Hungh nyei waac, benx Tin-Hungh nyei doz. Ih zanc mv zeiz benx waac hnangv, cuotv daaih benx yietc laanh mienh. Mbuo mangc duqv buatc, mbuo hluo duqv haiz, caux mbuo fih hnangv nyei, caux baamh mienh yiem, caux baamh mienh nyanc, buatc nzengc baamh mienh buangh nyei yietc zungv sic. Naaiv dongh mbuo mv dauh Ziouv. Mv dauh Ziouv ninh daaih lorz dongh mienh camv nqemh nyei mienh, mienh camv maiv oix nyei mienh. Nzunc baav mbuo ganh haiz mienh mv oix mbuo, mienh nqemh mbuo, mienh gorngv doqc mbuo. Mv baac jienv jiex, se gorngv Ziouv mv nqemh mbuo, naaiv se longx jiex. Yesu daaih se weic lorz dingx laaih nyei mienh. Mbuo dingx laaih mingh yiem haaix norm dorngx? Dingx laaih mingh yiem zuqc ndau waac nyaanh nyei ndui fai, nyaanh lomc fai? Dingx laaih mingh yiem zuqc ninh mbuo ndouv zinh nyei lomc fai? Dingx laaih mingh yiem zuqc waac diuv nquin nyei dorngx fai? Fai dingx laaih mingh yiem zuqc ndau waac zuqc Saadaan geh mienv hoic jienv mbuo, weih jienv mbuo, zatv jienv mbuo, nyungc-nyungc ninh aapv jienv mbuo, weic bun mbuo zoux ninh nyei nouh. Baamh mienh se benx Saadaan nyei nouh. Mbuo benx Saadaan nyei nouh nor, mbuo mv maaih norm hnoi duqv njien-youh. Mbuo yietc liuz oix zuqc kouv, weic zuqc Saadaan geh mienv ninh mv maaih hnyouv korv-lienh mienh, ninh mv maaih hnyouv oix tengx mienh. Ninh nyei za'eix se kungx oix daaih zoux hoic mbuo, oix zorqv mbuo nyei maengc, bun mbuo ziangh yaac kouv, bun mbuo daic yaac kouv. Mv dauh Saadaan geh mienv naaic, ninh mv zeiz yietc dauh hnangv. Ninh se maiv hiuv duqv gorngv ndongc haaix nyei camv, buangv naaiv lungh ndiev nzengc. Ninh mbuo bun nqoi gong zoux, mingh ziex norm dorngx nyei zoux haeqv mienh, ziex norm dorngx nyei mingh baeng mienh, mingh ciev mienh, hoic mienh. Ninh nyei za'eix maaih ziex nyungc, maaih deix ninh bun mbuo butv baengc, maaih deix bun mbuo butv hnyouv nyei baengc, maaih deix zoux bun mbuo hmuangv doic maiv horh nor, maaih deix zoux bun mbuo oix nor baamh gen oix nyei jauv, bun mbuo nquin taux baamh gen nyei jauv. Baamh gen dongh mienh taaih mienh a'hneiv nyei yietc zungv naaic, ninh zoux bun mbuo buatc gorngv naaic nzueic haic nyei, naaic yaauc haic nyei. Hnangv ndor zinh ndaangc mbuo gorngv taux mienh hnangv deix nor haih mingh zorqv duqv hieh juv. Hieh juv naaic ninh nyanc nziaamv. Ninh mbuo zorqv ndau waac nzuqc mingh ziemx jienv ndie, ndie-laengc, doqc duqv ninh daic nyei ndie. Mv baac ga'nyiec naaic ninh mbuo guoqv fai ziemx jienv dorngh gaam nyei, yaac aengx ziemx jienv nziaamv, nziaamv-nangh siqv nyei naaic. Ziemx liuz dorh mingh an jienv ninh mbuo nyei dorngx bun ninh ngaengc nzengc liuz dorh mingh cipv jienv wuov, nduov hieh juv daaih. Hieh juv daaih taux a'hneiv haic buatc maaih nziaamv, ninh mbienc zung nzuqc. Ninh da'haiz nziaamv gaam nyei, ndaang nyei, mbiec jienv mingh, mbiec jienv mingh, yaac aengx namx youc kuv. Mbiec taux gu'nyuoz maaih ndie, aengx mbiec jienv mingh, mbiec taux nzuqc, nzuqc zorqv ninh nyei mbietc gaatv. Liuz ninh zuov daic mi'aqv. Mbuo mv dungx zoux wuov dauh hieh juv. Bun Saadaan hnangv nor nduov mbuo gorngv, naaiv zoux duqv nyei lorqc, naaiv longx nyei, naaiv yaauc nyei, haaix dauh yaac hnangv nor zoux. Yaac gorngv meih nyanc, meih daaih nyanc naaiv mv zeiz. Yaac gorngv meih longc daaih longc naaiv mv zeiz. Hnangv naaic naaic meih gunv longc, gunv zoux, gunv nyanc aqv. Saadaan bun mbuo nyei ga'naaiv ninh cunv bun mbuo, nduov mbuo gaav laaic gorngv zeiz nyei, mv baac gengh zien. Taux setv mueiz nyei ziangh hoc, naaic se benx hoic mbuo nyei maengc nyei jauv. Mv baac Ziouv Yesu daaih, ninh dorh ziangh maengc daaih, ninh dorh njoux en daaih. Mbuo hiuv duqv Apc^laa^ham se benx ndau waac Yiutai Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. Yie gorngv Apc^laa^ham se dongh wuov Ziouv caux ninh laengz ngaengc waac gorngv oix bun ninh nyei zeiv-fun zeiv-faqv hiaangx daaih buangv naaiv lungh ndiev nzengc wuov dauh, yaac oix bun ninh nyei zeiv-fun zeiv-faqv naaic maaih linh jienv daaih taux Njoux Ziouv wuov dauh. Hnangv naaic ih zanc Yesu gorngv, wuov dauh Sakkietv yaac benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, bun cing gorngv ninh yaac yiem wuov laengz ngaengc waac nyei gu'nyuoz wuov dauh mienh. Hnangv naaic ih zanc ninh zipv wuov dauh Njoux Ziouv, ninh duqv mi'aqv. Ziangh maengc ninh duqv mi'aqv. Se gorngv ninh mv sienx, ninh mv zipv, ninh mv a'hneiv nor, ninh nyei maengc mv haih maaih goiv yienc nyei jauv. Ziouv Yesu daaih lorz dingx laaih nyei mienh. Meih dingx laaih mingh haaix mi'aqv? Zinh ndaangc meih hnamv Ziouv, ih zanc meih bungx guangc mingh gan baamh gen mi'aqv fai? Ziouv daaih lorz meih. Ziouv daaih lorz nor, mbuo mv dungx ngaengc Ziouv. Mbuo mv maaih ziangh hoc ngaengc Ziouv mbu'ziex hnyangx. Mbuo mv dungx ngaengc taux zaih jiex ndaangc. Mbuo mv dungx ngaengc taux piatv ziangh hoc mingh. Mbuo yaac mv dungx ngaengc taux gox mingh yietc nyungc hnyouv haih zoux gorngv nzuonx daaih lorz Ziouv. Hnangv naaic ih hnoi Ziouv cuotv seix nyei hnoi, mv dungx bun ninh cuotv seix bueix jienv wuov maaz-laanh fai bueix jienv wuov maaz-zoh, bun ninh bueix mbuo nyei hnyouv, bun ninh yiem mbuo nyei hnyouv cuotv seix, bun ninh haih hlo, bun ninh haih hiaangx, bun mbuo benx yietc dauh Ziouv nyei mienh dongh wuov mienh mangc duqv buatc gorngv, wuov dauh se benx Ziouv njoux cuotv daaih nyei mienh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo jiex Yesu cuotv seix zipv fai jiex Saadaan ziec, bun mbuo hiuv duqv naaiv dauh Njoux Ziouv. Mouz laanh mienh maaih naaiv dauh gu'nguaaz dorn yiem jienv mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc naaic hnangv ndiangx nor, gunv zoux gunv hlo jienv mingh. Mv zeiz gorngv benx ndiangx-gaeqv fai ndiangx-daic, haaix zanc yaac buatc hnangv nor. Houc 10 hnyangx nyei zipv yaac buatc dongh wuov laanh mienh. Tov Ziouv ceix en yaac ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo baengh orn njien-youh nyei weic jiex naaiv norm zipv. Mbuo duqv daaih mv dungx siou jienv, mbuo aengx zunh cuotv mingh. Mbuo duqv nyei mbuo taan bun mbuo nyei muoz-doic, taan bun ga'nyiec nyei mienh, bun ga'nyiec nyei mienh naaic caux jienv mbuo haih benx duqv njoux nyei mienh, haih benx dongh Ziouv lorz buatc nyei mienh. Ziouv longc mbuo aengx mingh lorz ganh dauh weic njoux ninh mbuo, mv dungx bun ninh mbuo yietc liuz dingx laaih. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih hnoi nor ziangh hoc aengx nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Liuz bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.